Moon Ingtipi aphan Diphu Police atum kenep kangnang. BJP Kisan Morcha klembangpi Police arideng kachingnangthu. Voreng varsai amen pen tangka ke-en ajok Moon Ingtipi Police arideng kachingnang. Laso along Simeon Terang ta kachingnangdun. Kachingnangchet case number ke 57/23, section 406/420/34 IPC. Karbi Anglong angkang along aron re pen sai keklem atum aphan police asaikhi atum nep ingnang ponbomlo. Sitame aron karkan ACS Mukur Kathar aphan nep ingnang pon thekthelang. Seta Diphu Police Station kaparlo Satmai Rong kangthir amekar Arjun Teron achor Moon Ingtipi aphan ke nep ingnang longlo. Laso along penang an kethe keding atum voreng anghoi nangpipo pu pen ajok tangka ke-en amen keklang do. কোনে পচাইছে? স্বাধীন কিলিং, সোনকালে আপোনালোকে এৰেষ্ট কৰিব দিয়ক তেওঁক। মোক আৰু ACS Mukur Kathar aphan kenep un-e Moon Ingtipi aphan ke nep ingnang pon pi apot. Moon Ingtipi along kacherap kedo-an arleng kethe atum aphan nep ingnang haiji ma. কোনে পচাইছে? স্বাধীন কিলিং, সোনকালে আপোনালোকে এৰেষ্ট কৰিব দিয়ক তেওঁক। মোক আৰু Case kepidet abangphu atum amena tangka chelongji ma? Longji longle ke aporsi theklongpo. Laso along karju meme alam ke ko-an ahok, kopi apot, kopi ajoine, koson ajoine ma lake lata mo aporsi theklongpo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.